بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على أشرف المرسلين محمد النبي الخاتم وعلى آله وأصحابه أمته أجمعين. براستي ئێمەی مسلمان شوێنکەوتوی دینی ئیسلام، شوێنکەوتوی قورئانی کە خوای تەبارەک وەتەعالا مرۆڤایەتی پێ بەسەر کردووەتە و کەلامی خۆیەتی و نردوێتی بۆ عەبدەکانی خۆی بۆی ئاگاداریان کاتەوە، بێداریان کاتەوە، اعتیمادێکی زۆر ئەکاتە سەر قەزەی عەقڵ، سەر فکر، سەر تێگەیشتن. قورئان پڕێتی لو آياتاني كأفرمي لقوم يؤمنون، لقوم يسمعون، لقوم يعقلون، لقوم يتفكرون، لقوم يذكرون، لقوم يفقهون. كهمانه همي بمعنى تيجيشتنو بكارهناني عقل به وقرخصني فكر وهوش إنسان به. كلمة يكم كلا قرآن هاتو أمر ما بيك أفرمي اقرأ باسم ربك الذي خلق. يكم كلمة أمري ببيغمبر كله صلى الله عليه وسلم كبيغمبر كشمان نخوين دوار بو. بەڵام خوای گەورە بە کەلیمەی ئیقرا پێڵە بخوێنە، فێرمانەکە کە خوێندنەوە و تێڕامان و وربوونەوە لەم کەونە و لە دروستکراوەکانی خوای گەورە ڕێگەی ئیمان و دۆزینەوەی ڕاستیەکانە. بزانن نەخوێندەواری بۆ هەموو کەسێک نوقسانیە، بەڵام بۆ پێغەمبەری خۆمان محەممەد صلی الله عليه وسلم بەڵگەی ڕاستی پێغەمبەرایەتەکەیەتی، چونکە معقول نییە کەسێکی نەخوێنەوار کە لە عمریا قەڵەمێکی نەخسەوتە سەر کاغەزێک و مەکتەبێک و مامۆستایەکی نەبوو لەناو کۆمەڵێک قەومی نەخوێنەوارە گەورە بووە کتێبێکی ئاسمانی وا بێنێت کە لووتکە بێت لە هەموو بوارەکانی عیلم و زانستە. ئەوەی نەیخوێنێتەوە و نێتە ناو ئەو کتێب و دیراسەی ئەو کتێبە نەکا، نازانێ عەزەمەت و گەوری ئەو کتابە چییە کە قورئانە، کە ئێمە بەوە ئیمانمان هێناوە. ئێمە مامۆستایانی فیزیا و کیمیا و کەون و فەلەک و بوارەکانی ژیان بە پزیشکی و پێکاتەی لەشی خۆمان جواب زۆر لەو پرسیارانەمان ناداتەوە کە پرسیاری مادین، باسی ئەم کەون و کائیناتی تیا، ئەم ئاسمانە، ئەم زەویە، باسی پانی و درێژی و ئەستوری و چڕی و بارستایی و ڕێژەی مادە و ئەم شتانە بۆ ئێماکات. بەڵام پرسیارە وجودیە گەورەکان وەکوی ئێمە بۆ لەم کەوناین، بۆ هاتوین، چیەکەین لێرە، چیمان بەسەر دێ، مرۆڤایەتی چیەکە لێرە، بۆ ئێمە جیاوازین لە باقی مەخلوقەکانی کە لە کەونێکی ئاوا گەورە کە وەکو عولەمای فەلەک زیاتر لە 13 ملیار و 800 ملیۆن ساڵ تەمەنێتی ئەم هەموو مەجەڕاتە، ئەم هەموو ئەستێرە گەورەیە، ئێمە ئەم کۆمەڵە مەخلوقە لەم ئەستێرەیە، قەرەباڵغێ لەم ئەستێرەیە، ژیان چیەکە لەم ئەستێرەیە، بۆ بەتەنیا ئێرە، بۆچی دروست بووین، کێ خاوەنمانە، کێ ئەم کەونە ئەبا بەڕێوە. بەڕاستی خستنە گەڕی مێشک تا ڕادەیەک ئەم شتانە هەست پێ ئەکات، بەڵام جوابی پرسیارە وجودیەکان نایەتەوە. پێویستە بزانین عەقڵ چۆن بەکاردێنین. یعنی زانایەکی کە لە بواری مەسەلەن بڵێن حەشەراتە ئیشەکان، دانیشە 30 دانە ساڵ، 40 دانە ساڵی عمری بە دیار مەسەلەن پەپولەیەکەوە، قالمچەیەکەوە، جۆرێکەوە، دیقەتی ئەم حەشەراتانایە، ئەمە چەند جۆری هەیە، چۆن ئەژین، چۆن زاوزێ ئەکەن، لەکوێوە دێن، ئەڕۆن بۆ کوێ، چۆن ماڵ دروستەکەن، نێرومێ چۆن جوو دەبێت و چۆن بێچۆکانیان ئەبێت، دوای ئەم بێچوانە چۆن بەخێوەکەن، چۆن بەرەڵابن لەم ژیانەیە، کۆ ئەندامی هەناسەیان، کۆ ئەندامی زاوزیان، وردەکاری هەموو شتێک 40 دانە ساڵ لە عمریە با خەریکێوەیە. بەڵام بیر لەوە ناکاتەوە ڕۆژێ لە ڕۆژان بڵێ باشە ئەمە کێ دروستی کرد، ئەم هەموو کۆ ئەندامە لەناو ئەم حەشەرە بچووکەیە چۆن کۆ بووە، چۆن ئاوا ئیژەکات، دەعبایەکی بچکۆلە لەم ژیانەیە ماڵ دروست دەکات، زاوزێ ئەکا، بێچوو ئەخاتەوە، دیفاع لە خۆیەکات، دیفاع لە ماڵەکەیەکات، دیفاع لە بێچۆکانی ئەکات، ئەزانێت چ خواردنێ بۆ ئەم ئەگونجێت، چیش بۆ ئەم ناگونجێت، هەرچی پێداویستی ژیانی باش. ئەمە لەکوێ بیلەوە ناکاتەوە، ئەمە چۆن ژیا، چۆن دروست بوو، چۆن کێ ئەمەی دروست کردووە. بەڕاستی ئەمە بەکارهێنانی عەقڵ نیە، بەمە بڵێ عەقڵ من بەس بێم لەم بوارەیە لێکی بەمەوە کە ئەم حەشەراتە چیەکە و چۆن، بەڵام بیر لە خالقەکەی نەکەمەوە. بە ئێمە بڵێن وەڵاوە لە عیلمە چێتە دەرەوە، چێتە باسی فەلسەفە و میتافیزیقەوە. ئەی بۆچی کێتە ئەو بوارەوە بێ ماڵەنی تر عەقڵە بەکارمێنە، بۆ ناتانێ خواکەمان بناسین،
کە پێمانەڵێن ئەم کەونە لە تەقینەوەیەکە 11 ملیار و 800 ملیۆن ساڵ لەمەوە پێش لە بینیەکە تەقیوەتەوە تا ئەوێمانە بن تا سانیەکانی یەکەمی تەقینەوەکەمانە بن بەزەڵێ پێش ئەو بیر لێ مەکەرەوە مەڵێکی ئەم تەقینەوەی دروست کردووە کە ئەگەر هاتاتوەکو زاناکانی فەلک و فیزیا ئەڵێن یەک تۆز گوڕی تەقینەوەکە زیاتر بواە ئەم کەونە دروست نەئەبوو یەک تۆزیش کەمتر بواە هەر دروست نەئەبوو ئەمەندە بە ئەندازە و بەڕێکی دانراوە ئەم کەونە هەر هەموو لەسەر سیستم و لەسەر نیزام ئەڕوا بەڕێوە پێمانەڵێن بازە خارقەکە مەکەوان لە بواری عیلمانیە فێرمانەکەن کە عەقڵ بەکەڵکیەوە نایە باسی ئەوەی پێ بکەیت بەڵام بەس لە فیزیا و کیمیاکە لە مادەکە لە صفاتی مادەکە قەیناکە ئەمە سوکایەتیکردنە بە عەقڵ قورئانەکەی ئێمە لە 49 شوێنە باسی عەقڵ و مشتەقاتی عەقڵی بۆ کردوین 49 شوێن لەو قورئانەیە هانمانەدا عەقڵ بەکاربێنین کەس بێمە نەڵێەوە عەقڵ بەکار نایەنن ئەوانە عەقڵ بەکار نایەن کە عەقڵی خۆیان دۆگما کردو بەس تەنها لە هەنگێک صفاتی مادیە بەکارێنن باقی شتەکانی تر عەقڵی خۆیانی تیا بەکار ناهێنن ئێمە بەرچاو ڕۆشنین ئێمە خوای گەورە پێمانەڵێ وەرن لەم کەونە ورد بنەوە لە نەفسی خۆتان ورد ببنەوە گەورەی و عەظەمەتی ئەم خالقەتان بۆ دەرەکەوێت کە دروستی کردوون ئێمە وەکو کۆمەڵە مرۆڤێک کۆمەڵە ئینسانێک کە بەسەر هەموو مەخلوقەکانی کە ئێمە هەمانە دەسەڵاتمان هەیە قووەتمان هەیە ئەتوانین هەمویان دەستەمۆکەین بۆ خۆمان بەس ڕۆژێ لە ڕۆژان وەرە بیر لە خۆت بکەرەوە بڵێ ئەم ئینسانی کە دروست بووە لەم سەرزەویەیە بەم پێکاتەی کە هەیە ئەمە لە خۆیەوە بووە لە خۆیەوە هەڵتۆقیوە ئەوانەی کە ئەم ئیدعایە ئەکەن بە من و توێڵن هەتا ئیسا یەک خانەی زیندویان نەتوانیوە دروستکەن یەک خانەی زیندوو قورآن بێما فەرمێ ئینە الذین تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له هەموو ئەوانەی کە ئێوە پێتان وایە لە جیاتی خوا ئەو فکرانێ مەڵام بە سوتفە دروست بووە وەڵا لە کارلێکی کۆمەڵە مادی کیمیایی دروست بووە وەڵا چۆن دروست بووە چۆن هەرچیە گەنن لە غەیری خوا هەر هەمووتان کۆ ببنەوە مێشێکتان پێ دروست ناکرێت هەرچی زاناکانی دنیا هەیە هەرچی پرۆفیسۆرەکان هەیە هەرچی بیرمەندەکان هەیە هەمووتان تواناکانتان بکەن بێگەڵێ مێشێکتان پێ دروست ناکرێت دەسەڵاتی دروستکردنی مێشێکتان نییە بۆ بیلۆ ناکەیت تۆ کاکە تۆم دەسەڵاتە نییە خالقێک ئەم زیندوی دروست کردووە تۆ خانێکی زیندوو پێ دروست ناکرێت ئەم بەشەرە لە چەند تریلیۆن خانە پێکات و زیاتر لە 30 تریلیۆن خانە لە گیانیایەتی بیلۆ بکەرەوە سێریکی خۆت کرد لە ئاوێنەیە ئەم بیکە پێوتی قژ ئەم تاڵە وانە هەمووی هەر لە خانە دروست بوو بۆ خانەکانی ئەم جیا لەگەڵ خانەکانی پێستا بۆ جیازە لەگەڵ خانەکانی خوێن و ئێسقانە کێم تایبەتمەندی یاوە بەم قژەی کە بەسەرتەوەیە ئەم قژە جوانە کەوتا بەسەرتەوە بەم لایهێنی بەو لاوکو تا جێگوایە بەسەر تۆ توی جوان کردووە هەر لە هەمان مادە دوو خەتی بۆ دروست کردووی لەسەر چاو بووی کە عەرەقی کردەوە فیلمە ئەم عەرەقە بە نێتە ناو چاوتۆ تێکەڵ بە چاو نەبێ بە قەراغی چاوتا بۆ بێنێتە خوارەوە ڕۆژی 100 دەرەجا سەیری ئاوێناکەی ڕۆژی دیقەتدا ئەم پێستەتەنکی کە بەسەر چاوتەوە بۆ دروست کراوە ئالێرەیە کە پێوتێ پێڵوو ئەگەر ئەو پێڵوە نەبێ بە چاوتەوە دەبزام شەو چۆنە خەویت چۆن چاوە نوقێنیت نەوەڵا ڕەشەباوتە بوو تۆ زێبێ چۆن چاو دەپارێزی ئەزانی ئەو پێڵوە کە تۆ هەر ئاگا لێنێ لە چاوتروکانەکانێ هەموو دەقێک ماسیحەیەکی پێ چۆن ئەو تەپوتۆزەی لەسەر چاو کەڵەکا بێ بۆ دەسڕێ و بۆ پاگە بکاتەوە تاکو تۆ ئەم کەونە بە جوانی ببینی باز لە باسی چاو و باسی پێکاتەکانی ئێرە ناکەم چونکە حەج ئەندامێ لەوانە بگری ئەبێ دکتۆرەکان دانیشن چەند ساڵ بۆتی باسکەن ئەمانە هەوریەکەوی لە خۆی دروست بووە کێ گوێی کرد بەوەی کە ئەم پارچە گۆشتە شت ببیسێ کێ ئەم گۆشتەی والێ کرد ببینێ کێ ئەم گۆشتەی والێ کرد تام بکە کێم تایبەتمە ئەمە هەر لە خۆی بووە بۆ گە تۆ باوەڕ بۆواکەی بڵێ قەڵەمەکەی دەسم یا مۆبایلەکەی دەسم لە خۆی و پیا بووە هەموو ئەوانی کە بەخوایان ئەڵێن عاقڵ و عەقڵگەرەکان گاڵتۆ پێ ناکەن باوەڕ بۆواکەن بڵێن مۆبایلەکەی دەست لە خۆی دروست بووە بەس بە من ئەڵێن وەڵا عەقڵ واڵێ بڵێ ئەم هەموو پێکاتەی ناو گیانێ لە خۆی دروست بووە. Well, something can come from nothing, and that's what physicists are now telling us. I could give you, you asked me to give you a layman's interpretation. It would be a very, very layman's interpretation. When you have matter and antimatter and you put them together, they cancel each other out and give rise to nothing.
What Lawrence Krauss is now suggesting is that if you start with nothing, the process can go into reverse and produce matter and antimatter. The theory is still being worked out. Well, there are many troubles with Richard's teachings, but a fundamental one is that he dumbs down God and he soups up nothing. You can quickly respond to that. You can dispute exactly what's meant by nothing, but whatever it is, it's very, very simple. And why is that funny? Well, I think it's a bit funny to be trying to define nothing. بەدبیر ئالو زمانە بکەرەوە چی کارەکە لە تامکردن لە قسە پێکردن لەو هەموو لیکە ڕژێنانی کە لەناو دەمتایە بەپێی ئەو خوانانی کە تۆ ئەی خۆی لیکی بۆ ئەڕێژێت ئاوێک لە چاو دێتە خوار و ئالێ لە سوێرە ئاوێک لەو گوێچەکەیە دروزە بێت تاڵە ئاوێک لەناو دەمتایە شیرینە هەر لە مەندەیە چوار تامی ئەم تەڕیانەی کە هەیە مە هەر لە خۆی دروست بوو بەس ئەو مێشکی کە لەناو سەرتایە باسی مێشکی بۆ ناکەم بەس یەک پەردەی لینجی تەنکی تیا بڕۆ بە هەر دکتۆرێگەڵی پەردەیەکی لینجە کە هەموو خانەکانی خانەی ئاعساب و کارەباییە دەوری ئەو مێشکەی داوە بەس ئەو پەردە لینجەی کە ئاوا بیگری ئەو دیوی لێوە دیارە لە 14 ملیار خانە پێکاتوە 14 ملیار خانە باشە دەبەست با پێمان بڵێن یەک خانی زیندوو ئالەمانە چۆن دروست دەکرێت یەک خانە خانەیەکی زیندوو دروست ناکرێت 14 ملیار خانە بەس ئەو پەردە تەنکە لە مەندە پێکاتوە وەرە خواردنەوە پارچەی گۆشتەیە کە پێوتێ دڵ کام معمەری لەم دنیاڵی لە ئاسمی لە پۆڵا دروست کراوە 10 ساڵ 20 ساڵ 30 ساڵ ئیژەکە ژەنگ هەڵێنێ و لە کەڵگەکەوێ کابرا عمری 100 دانە ساڵە ئەم پارچە گۆشتە لێرەیە لە کولی دەقەیەکە 70 دانەجار 12 لیتر خوێنەیە بە لەشت وەریەکرێتەوە ئەمە لە خۆی دروست بوو کێ ئەم گۆشتەی کرد بەم مەزەخەیە وەرە ئەم لاترۆ پارچەی گۆشت هەیە پێوتێ مەعیدە هەرچی خواردنێک کە تۆ ئەی خۆیت ئەنزیمێکی تایبەتی بەسەرا ڕێژێ بۆ هەڵمەکە پرۆتین بەجیا ئەنزیمی تایبەتی خۆیەکە هەڵمێکە نیشاستە ئەنزیمی تایبەتی خۆی هەیە کاربۆهیدرات ئەنزیمی تایبەتی خۆی هەیە چەوری ئەنزیمی تایبەتی خۆی هەیە هەر یەکەی بەنەوەیە کاتێککە گۆشتی حیوانە خۆی گۆشتی حیوان هەرچی گۆشتت تۆ ئەی خۆی بۆ دەتوێنێتەوە بۆ دەکا بە ئاو ئەی باشە مەعیدە خۆی گۆشت نییە ئەی خۆی مەعیدەکە بۆ ناتوێنێتەوە چی ئەم تایبەتبەندەی دا بەم مەعیدێ ئەو نوع ئەنزیمە بڕێژ و بەڵام زەرەری بخۆی نەبێ و هەرچی گۆشت و خواردنی دنیا هەیە بۆ بتوێنێتەوە ئەی خۆی بۆ هیچی لێ نایەت وەرە خواردنەوە پارچەی گۆشت هەیە کە پێوتێ میزەڵان ئەم مادەی یۆریایە بیکەی بە تەنەکەیە بە ئاسنە مانگێگەی ڕزێنێ کابرا عمری 100 دانە ساڵ لەم گۆشتەیە ئەم میزە هەڵگیراوە باش ئەمە بۆ گەنی نەکرد ئەمە خراب نەبوو چی ئەم تایبەتمەندیانەی ئاوا دروست کرد بە منەڵێن ئەمە عەقڵگەراییە بڵم لە خۆی و هەڵتۆقیوە بەڵام تۆ باوەڕ بۆ ناکەی مۆبایلی دەستی کەسێک لە خۆی دروست بووێ بە منەڵی باسی خوا مەکە بابای مولحید تۆزێ عەقڵە بێەوە عەقڵە بخەرە کار ئەو عەقڵی کە خوا پێی بەخشیویت وەرە بگەڕێرەوە عیلاجی خۆم دۆزەرە کە نازانم تۆ لە کوێوە هاتووی بۆ لێرەی بۆ کوێ ئەڕۆی هەڵە نەخەڵەتێنن بە دوو قسەی زلۆمانە بڵێ هەر یەکە و عەقڵی خۆی خوای گەورە کە ئەم بەشەی دروست کردووە کەتەلۆکێکی لەگەڵا ناردووە لە ڕێگەی پێغەمبەرەکانەوە ئەم بەرنامانەی ناردووە بۆی خەڵکە ئاگادار کاتەوە هەر جیهازێک کە تۆ ئەیکڕی کەتەلۆکی خۆی لەگەڵا شەریکەکە بۆی دروست کردووی مۆبایلێک کەتەلۆکی مۆبایلێکی کە دروست ناکات ئەو مهندسەی کە مۆبایلەکانی دروست کردووە ئەو کەتەلۆکەکە دائەنێت ئەو خالقی کە هەمومان دروست کردووە ئەو کەتەلۆکی بۆ ژیانی ئێمە داناوە جاخۆ گەرخوا ئێمەی بە بەڕڵای بەجێشتا لەم سەر زەویە چەند عەقڵ هەیە لەم سەر ئەرزەیە ئەبووە ئەوەندە دین و مەذهب و فکر هەبێ بابای مولحیدێ و خەڵکە ئاوا لێ بکات هەرێک بە عەقڵی خۆی چی عەقڵی بڕی هەرێکەشی کێمازانی مستەوای عەقڵی و خەڵکە جیاوازە کۆمەڵی خۆی کردووە بەخوا بەسەر ئەوانی کەوە بەرنامە بۆ ئەوانی تدانێن ئەڵێ نەبێ ئاوا بکەی ئاوا نەکەی ئەمە حدودەکەی توێ ئەمە یاسای توێ خۆیان کردووە بەخوا بەسەر ئەوانی تۆ کەتەلۆک بۆ ئەوانی تدانێن بۆیە میلەتان ئەوە هەموو تیاچوون کۆمەڵە تاغوت و ملهور و زاڵمان پیا بن کە لە هەموو بوارەکانی اقتصاد و ژیانمانە ئێمە ئەچەوسێنەوە فەقیرەکان ئەچەوسێنەوە بەڵام خواکەمان کە ئێمە دروست کردووە کەتەلۆکی بۆ ناردوین و قورئانی بۆ ناردوین پێغەمبەرانی بۆ ناردوین پێشتر ئینجیل و تەورات و عیسا و عیسا و موسا بۆی ناردوین پێغەمبەرەکانی بۆ ناردوین ئاگاداری کردوێتەوە پێمان ئەڵێ ئێوەم بۆ دروست کردووە بۆ لێرەن بۆ کوێ ئەڕۆن جوابی هەموو پرسیارە ئەزەلیەکانمان هاتەوە پێمان ئەڵێ ئەو ڕۆحە دوای مردن بۆ کوێ ئەچێت چی بەسەرا دێ هەرچی لەم کەونەیە کە ئێمە ئەیزانین و نایزانین لێوەکانە باس کراوە Muhammad could not have known these facts about human development in the 7th century
because most of them were not discovered until the 20th century. This is a leech, and this is the human embryo, about 23 days. I think you have to agree that the similarity between these structures is amazing. The key word in both is al-Ghaib. At this stage is known to no one except Allah. The rapid growth and dramatic changes which occur after the bones have been clothed by muscles have been mentioned in the Holy Quran 1400 years ago. Surah 79, Ayah 32 states, also in the context of creation, "And the mountains hath he firmly fixed." Similar mention of mountains is found in several other surahs. It is permissible to interpret this to imply that mountains are rooted and that modern geophysics has established deep crustal roots for the axial parts of mountain systems at converging plate boundaries. We need research into the history of early Middle Eastern oral traditions to know whether, in fact, such historical events have been reported. If there is no such record, it strengthens the belief that God transmitted through Muhammad bits of his knowledge that we have only discovered for ourselves in recent times. 1,400 years ago, when the world was immersed in darkness, the Quran was revealed, which brought light to a beleaguered world. And whereas the earlier books came with many scientific mistakes due to the hand of man having delved into them, the Quran had none of these contradictions. The world thought there could be no reconciliation between religion and science. But the Quran mentioned many scientific facts in great detail, like how a human being developed in the mother's womb, and described other scientific facts which amaze the world's renowned scientists and scientific community. جا ئەگەر هەموو عەقڵ پێمان بڵێ بەدڵی کە بە چاو بینی و بە گوێ بیست و بەدەست هەستی پێکە هەر ئەوەندە بێ ئەوکەی عەقڵە، ئەوکەی ڕاستی و بەکار نەهێنانی عەقڵە. ئێمە چۆن بۆ فیزیک ئەبێ بەکاری بێنە بێ بۆ میتافیزیقیش و عەقڵە بەکاربێنین و ڕاستیەکانی پێ بدۆزینەوە. زانین ئەو دوو بینراوەکان چی هەیە؟ عەقڵی لەناو ئێمەیە بەکارهێنانەکەی ئەمەندە موعەقەدە پێویست بەوە کە شەریکەکەی کە دروستی کردووە کەتەلۆکی لەگەڵا بنێرێت. بۆیە کە خوای گەورە قورئانی بۆ ئێمە ناردووە ڕاستیەکانمان بۆ ڕوون نەکاتەوە. پێمان ئەڵێ چۆنەوە عەقڵە بەکاربێنی، چۆن بەڕێوە عەقڵەوە بگەیتە ڕاستیەکان. ئەوە بەکارهێنانی عەقڵ نییە کە تۆ ئاوە چاوی خۆ کۆرکی لەو دیو فیزیا و بڵێ نابێ بچی بۆ میتافیزیق و نابێت نەبیراوەکان بیریە بکەمەوە. ئەوە بچووکردنەوەی مرۆڤە لەناو بازنەیەکی بچووکە بۆی هەر لەو بازنەیە بخولێتەوە نەچێ وەڵامی پرسیارە گەورەکانی ئەم کەونەوە ئەم بوونەوەرە بزانێت. الحەمدولillah ئێمە کە بە چاو ڕۆشنی بۆی قورئانە داواکەم لە هەچ کەسێکە گوێی دەمەیە بەتایبەتی کەسێ ملحیدە با بۆ یەک کەڕەتیش بێت دانیشی خۆی ئەو قورئانە بێنە بیخوێنێت بە تەرجومەکەی بزانێت بە هەچ تەرجمەی دەستی کێوە بە عەقڵانە بەبێ ئینحیاز. کابرا تۆ حەزت لە ڕابواردنە ئەدەوێ قورئان ڕێگەی هەنگێ فەساد و هەنگێ دزی و هەنگێ جەردەیی و هەنگێ ئەرەخۆری و تلیاکخۆری و ئەمانە لێگرێ تۆ لە ڕقیەوە ڕق لە قورئان بێ هیچ ناگەیتە نەتیجە. وەرە مێشکە سافکە بە عەقڵێکی عیلمیانە عەقڵ بخەرە کار ئیشی پێ بکە بزانە ئەمە ڕاستە یان نامەیکەتیایەتی زانە وەڵامی هەموو پرسیارەکانت ئەداتەوە یان ناگەم. Clive was born on January 23 in 1979 in Amsterdam in a pretty regular family, father, mother, brother, another brother, younger, sister, a cat. In Amsterdam, I was born and raised there. We're a practicing Protestant family. After I finished high school, I studied comparative religion. I was a teacher for a few years. There happened a lot of things in the Netherlands, especially in my life. Also, when I look at the bigger picture when it came to Islam, I became politically active for the Freedom Party. I became a member of parliament. And in the end, I decided to write an anti-Islam book, which started as an anti-Islam book, changed into this search for God, and it ended up me becoming a Muslim. Because I was kind of shocked, I started writing to several authorities on these religious matters. And one of the guys that I wrote to was Sheikh Abdul Hakim Murad, and he's a professor from Cambridge University. But in a way it was kind of strange, of course, because I was a politician back then still. I was writing an anti-Islam book with an anti-Islam purpose. And I'm asking this Muslim professor from another country, can you help me?
So I told him I'm writing a book. I have a lot of questions. So I was very plain why I thought, why is Islam promoting terrorism? Why is anti-woman? Why is anti-Christian? Anti-whatever. After, I think, 6 weeks, he sent me a very extensive email and he started explaining, directly answered a lot of my questions, but he also told me, you have to read this article, read this book, read that book, ask this person. And so he was very extensive in his way of explaining. But in the end, after I read all these books and articles and made a comparison between prophets from the Old Testament with Muhammad, peace and blessings be upon him, I had no arguments anymore to say they are prophets and he is not. And I thought to myself, well, if I accept Moses on these grounds and I cannot accept the prophet, then there is something else. So I thought, why don't I think he is a prophet? And I thought, oh, perhaps because he had many wives. But then again, when you look at Solomon or you look at King David, Abraham, there are a lot of people in the Old Testament that had more wives. And when you look at even outside of the religious books, culturally in Europe, in Africa, Asia, everywhere, there were men with several wives for several reasons. So I thought to myself, well, that cannot be a reason either. So one by one, all these reasons fell. And then in the end, I thought, well, I have to say all of them are not prophets, but I didn't believe that because I thought, well, the things they did, they said, the miracles that happened, etc., they were confirmed in what they said and what they did. So they are. And then I said, well, then I have to accept that Prophet Muhammad perhaps is a prophet too. So I was doubting it. So first I thought, well, it's the most evil person I know because of the history. Then I said, well, perhaps it's not that evil, but he's not a prophet. And in the end, I started doubting, perhaps he is a prophet. Yeah, that took, of course, me reading a lot of books again. And the one thing that I think was very wise of Abdul Hakim Murad to say was, he said, well, the books you read about with the anti-Islam arguments are written by non-Muslims. He said, if you want to know more about Christianity, you don't read books from atheists. You start reading the books from the Christians. Why do they believe this? What are the arguments? So he said, you have to do the same with Islam. So start reading Islamic books from Islamic teachers, from Islamic scholars, etc. And then you can see, if you compare the books on the same topic of people who are Muslim and wrote those books and non-Muslim, you can see where they took the wrong turn, where they translated words in the wrong way, sometimes perhaps even not on purpose, but just because they didn't know, where things are added, where things left out of it. So, and in the end, you see there's this other religion almost created because of all these things. And that's what I did. And that's what I also did with the Life of the Prophet, because I read a book from Martin Links, The Life of the Prophet, based on the earliest source of Muhammad. And it was written, of course, by a convert. And his way of reasoning, his way of telling, his way of writing appealed to me because it's culturally the same thing. How do I approach a certain topic, etc. And it was the first time that I saw him not so much as a warlord, because that's the picture I had in my mind, but I saw him as a father, and I saw him as a friend and a teacher, and so much more. And so, yeah, I saw the person and his character, and I said, well, I can say a lot, but I cannot say that this is not a good man. So his character persuaded me to read more and to want to know more. What surprised you the most while doing your research? The story about Hind, there was something that, like a switch, like I had to change. And that was because I thought Hind was the wife of one of the enemies, Abu Sufyan. And in a way, they gave money to kill Hamza, the favorite uncle of the Prophet. And that was what happened on the battlefield. He got killed. They even paraded with his ears and cut off his nose and horrible stuff. So the Prophet was deeply sad, of course, of what happened. And years later, he became powerful. He came in power in Mecca. And then there was Hind. And I was reading this book and I thought, okay, now she gets crucified or her head gets cut off or something like that. But he said, well, I cannot look at her right now, but everybody is forgiven. And if you want to stay here and live among the Muslims, it's possible. If you don't want that, you can go. But bloodshedding is over now. And I thought to myself that she was forgiven. If you can forgive someone who kills a relative, especially a favorite uncle of you, even starts parading with parts of his body to show other people that she humiliates you and whatever you stand for, that means you have such a great character. It's very special. It's something you don't see. And that's what he did. So I thought to myself, well, it was a really special guy. And when I thought that, I thought, well, I have these arguments for him being a prophet. I see his character. I see the way he treated other people. I see how he treated his enemies. I think he is a prophet. But then I thought to myself, whoa, that's horrible. Because I already accepted this oneness of God. And now I say he is a prophet. If I say there is only one God and Muhammad is his prophet,
prophet. It's almost shahada. So I thought to myself, okay, let's close the books, stop. This is going in the wrong direction. And of course, I wasn't that anti-Islam anymore because of what I read, what I saw, and what I experienced. What I tell you now, it sounds a little like a fairy tale, but it really happened. In the end, there were all these books at the table, and when I had this feeling of, yeah, okay, this is shahada in a way, I thought, well, I put all the books away, and I put the books on the highest shelf. But there were so many books that a lot of books fell off the shelf. And one of the books that fell off the shelf was the Quran. And when I picked it up, my hand was on a page with Surah 22, Ayat 46. And it says, it's not the eyes that are blind, but the hearts. And I thought to myself, that really is my problem, because it wasn't the eyes. I really could see what I written down myself. Nobody forced me to write this book. Nobody said you have to write this or that. I started writing myself, and I could see it with my own eyes, but I still couldn't accept the fact that I said he is a prophet, there is this one God. I just couldn't. So it wasn't my eyes that were blind, but it was really my heart. I couldn't accept it. I think my nafs or whatever, my ego, I couldn't accept it. And I said, well, God, I don't care if it's the God from the Bible or the Quran, give me a sign or something so that I 100% sure know this is the way. And I went to bed, but when I woke up, I felt very secure in myself. I really felt very secure. I've never been more secure about anything else. The whole anxiety or the whole doubting issue, it disappeared like snow for the sun. Most of them were very negative, of course. For a lot of people, especially some uncles and aunts, it was kind of a shock. They heard it when it was on the news. I told my mother, and my mother started crying. And my wife was pretty open. Yeah, she was very cool about it. She said, well, if Islam is what you really believe and that's in your heart, who am I? And yeah, some people from my old work were really aggressive. I got over 2,000 death threats from people who used to support me, of course, people who voted for me. People said the most horrible things. We will rape your wife, shoot you, you know, where your children go to school, stuff like that. And most of them, of course, is nonsense, because there are crazy people writing things on their computer. So it was kind of a hectic time, and I had to tell my work, of course, and it was this Christian organization. So to say that the leader of the pack, he said, I can't believe it. And he said, well, I noticed this change when you talked about certain topics on radio. You were kind of a little more mild, not so harsh anymore, but you becoming a Muslim. And after I said, yeah, I became Muslim, he said, I couldn't sleep for it for 2 days. I couldn't accept it. It was so strange. So I would certainly not advise Google. It's the last thing I would advise. I said, shut down the computer. No, I think it's very important that people read books, real books with pages and stuff. I would recommend Muhammad, His Life Based on the Earliest Sources of Martin Links, the book I talked about earlier. It's a green book. I became much more happy after I became Muslim. So I would like to invite everybody to become Muslim, just because it brings peace to your soul and peace to your heart. It is the truth. It resonates with heart and soul. At least look at it from an Islamic perspective. Try to read and study the life of the Prophet. Try to understand what the Muslims believe. Not so much the behavior of Muslims, because there are a lot of Muslims that don't live like Muslims, including myself. I don't always live like a Muslim. I should, we all do. But you should look at the example of all examples, and it was the Prophet. And if you study his life, perhaps you find guidance that leads you to the truth. ويكرد هو أرزوكان بخير أولى والرقة كي دل بخير أولى ولو قرآن بشويك علمي أكاديمي أنا بخير روا إن جبزانا شو إسرائيلي كذي ولأنكن بترسل لو قرآن إنه يريد يسيب وبري وابزاني كهرباء بقريب توي مثقفة من باور بعقله بولا خودة ترسي دور القرآن بخير وزانة شي بيله زانة شو قناعتي بيكات كتولة شي خليك أبوي هتايسا وراستيك أشياء ويقولها مو ما بتشاورشون إن شاء الله